Bore da iawn I chi gyd, a Nadolig llawen iawn I chi. A dyma ni wedi dod i'r dydd pan ni'n agor y drws olaf ar ein calendr adfent digidol am eleni. Gai ddiolch o fawr iawn I bawb ohonoch chi sydd wedi ymuno ni bob dydd yn ystod tymor yr adfent, I bawb sydd wedi cymryd rhan, a diolch arbennig hefyd I Ieuan ac Angharad Wyn am ei gwaith yn golygu'r cwbl. Siwt addurniadau sydd gyda chi ar eich coeden Nadolig chi tybed? Rhai traddodiadol? Rhai modern? Pa liwiau tybed? Be sydd ar ben eich coeden chi? Seren neu angel? A beth am y addurniadau eraill sydd arni? Un o fy hoff addurniadau ar ein coeden ni bob blwyddyn yw'r bobl yma. Mae yna flodau bach arni, blodau myosotis, neu forget me not yw'r term ni'n mwyaf cyfarwydd ei. Neu yn y Gymraeg, nad fi'n angof. Na chi derm hyfryd yn dyfe. Nad fi'n angof. Gymdeithas Alzheimer sy'n gwerthu'r addurn hwn, mae'r gymdeithas honno wedi mabwysiadu'r blodyn hwn fel ei harwydd. Ac I ni'n gosod yr addurn hwn ar ein coeden Nadolig ni bob blwyddyn, I gofio am yr rheini sydd ddim yn bresennol yma mwyach. Ac yng nghanol ein dathliadau ni eleni, mae'n bwysig ein bod ni'n cofio am bobl eraill. Yn cofio'r rhai sydd wedi'n gadael ni ers y Nadolig diwetha. Cofio am yr rhai sydd oddi cartre. Cofio am yr rhai sy'n treulio'r Nadolig mewn ysbyty neu mewn gofal. Ydy, mae heddi'n amser nid yn unig I ddathlu, ond I gofio hefyd. Ac o bob cofio, y cofio pwysica wrth gwrs, yw cofio'r reswm pam ni'n dathlu'r wyl hon. Cofio am y baban Iesu. Cofio Mair I fam yn rhoi genedigaeth mewn stabal. Cofio am ofal Joseph. Cofio am gan yr engylion ac arswyd y bugeiliaid. Cofio taw Nadolig oedd y bore da cynta yn hanes y byd. Ie, mae'r addurn nad fi'n angof, forget me not, yn cymryd I len barchus ar ein coeden Nadolig ni bob blwyddyn. Falle nad yw mor ddisglair a phrydferth ar addurniadau eraill, ond mae y neges yn un bwysig iawn. Gai ddymuno Nadolig llawen iawn I bob yr un ohonoch chi, a phob bendith dros yr wyl.